Nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv rov qab los tham ib zaj me neej neeg dua. Zaj neej neeg ntawm no kuv kuj tau los ntawm ib tug me niam tsev. Yog li ntawd thov coj caw tag nrho kuv tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv nej txhua leej txhua tus los nrog kuv koom zaj me lus tham ntawm no thaum pib kom txog rau thaum xaus. Es zaj me lus tham ntawm no ces yuav muab tham ncaj qha mus rau txoj kev niam txiv saum txaj saum chaw. Es yog hais tias koj yog ib tug neeg uas tsis nyiam tham txog txoj kev sib aim sib ua saum txaj saum chaw no ces koj txav deb deb ntawm kuv zaj neej neeg no. Ho yog koj ho xav tias yog ib zaj lus tham lom zem rau peb sawv daws xwb, ces koj los nrog kuv koom tus me niam hluas ntawm no zaj neej neeg seb ho yuav mus pib thiab ho yuav mus xaus zoo li cas. Tus me niam tsev los yog tus me niam hluas ntawm no nws kuj hais tias, tam sim no ces kuv dhau los ib tug poj nrauj uas nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob lawm xwb, es kuv twb tsis muaj lub neej. Es kuv xav muab kuv lub neej ntawm no share rau peb sawv daws tau hnov thiab tau paub ua ke. Kuv lub neej mas kuv yug los yog kuv niam kuv txiv ib tug ntxhais hlob. Thaum ntawd kuv muaj hnub nyoog li 12 mus rau 13 lub xyoos, peb nyob rau pem yav pem toj siab. Ces kuv yeej tau kawm ntawv thiab na, ces kuv muaj 12 mus rau 13 lub xyoos ntawd ces kuv txawm kawm tag hoob tsib nyob rau pem peb zos. Ces thaum uas kuv twb kawm tag hoob tsib lawm ces nyob pem peb zos ces txawm tsis muaj kawm hoob rau hoob xya ntawd lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho txawm tau tuaj mus ua ib lub nyuag tsev nyob rau nram kev loj uas yog nyob rau nram nroog. Es peb yuav tau ib qho av nrad no ces kuv niam kuv txiv nkawd txawm ua tau ib lub nyuag tsev nyob rau nrad, ces kuv niam txawm muab kuv xa tuaj mus nyob rau nram peb lub niag tsev nrad kawm ntawv txuas ntxiv nyob rau hoob rau. Ces thaum uas kuv tuaj mus nyob rau nrad lawm no ces peb ho muaj ib tug txiv ntxawm uas yog kuv txiv tus kwv kiag, ho yuav tau ib qho av puab ntawm peb ntawd thiab, ces nkawd ho xub los mus ua tsev lawm. Ces nkawd twb ho xub los mus nyob lawm ces thaum no mas nyob rau nram kev loj nrad mas nplog li nplog xwb. Ces peb txiv ntxawm thiab kuv peb tseem mus nyob rau nram kev loj nrad. Ces kuv niaj hnub mus kawm ntawv, peb niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd cov me nyuam los kuj tseem yau yau tsis tau kawm ntawv li thiab. Ces kuv mus nrog peb txiv ntxawm lawv nyob rau nrad. Ces thaum no kuv ib leeg nyob rau hauv peb lub tsev xwb lauj. Ces kuv niaj hnub mus kawm ntawv vas xaum vas thiv ces kuv nquag ces kuv kuj los pem zos no. Ho yog kuv nkees no ces kuv cia li ho nyob rau nram peb lub tsev nrad kuv tsis los thiab. Ces yog li kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd no mas cov me nyuam tseem yau yau ces tsis tau muaj tus kawm ntawv ces no nkawd los lam mus nyob rau nram kev loj xwb, nkawd kuj ho tsis tau muaj ib lub liaj thiab. Ces nkawd yeej tseem ua teb peg noj xwb, ces nkawd lam nyob nram nroog los lawv yeej niaj tag kis niaj tag kis mus ua teb lawm. Ces cia kuv ib leeg nyob xwb na thaum no. Ces kuv txawm kawm kawm ntawv mos ib los yog hoob rau ntawd los txog ntua rau nrab xyoo, es peb yuav xeem phaj hias thib ib ntawd no ces kuv txawm los mus ntsib tau ib tug me nyuam hluas nraug uas yog nrog peb kawm ntawv ib qib tab sis nyias muaj nyias hoob lawm. Ces nws kuj sis hais tias nyob pem toj siab tuaj xwb thiab lauj, ces nws thiab kuv wb txawm sib tham ua phooj ua ywg. Ces dhau qhov ntawd los rau tom qab no es yuav los txog rau lub sij hawm uas xeem ntawv phaj hias thib ob no ces nws wb txawm cia li sib cia li dhau los ua nkauj ua nraug. Ces wb ua nkauj ua nraug zoo zoo lawm lauj, ces tej hnub uas xeem ntawv, tej hnub uas kawm ntawv tav su, ces nws txawm los noj mov tom kuv tsev. Ho tej hmo, tej hnub uas nws ho coj kuv mus noj mov tom nws tsev. Vim nws nyob toj siab tuaj ces lawv tuaj ua me nyuam tsev nyob ze ze rau ntawm ntug tsev kawm ntawv thiab, ces nws thiab kuv wb txawm mus noj mus haus, mus mus los los li ntawd. Tab sis thaum no ces yus kuj tsis tau xav hais tias yuav muaj dab tsi thiab, tsuas yog ua nkauj ua nraug sib sib nyiam xwb. Ces cas wb txawm ua nkauj ua nraug lub sij hawm ntawd xeem ntawv tag ces nws mus tsev lawm. Ho kuv ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias twb tsis muaj leej twg zov peb lub tsev, Ces kom kuv cia li zov peb lub tsev ntawd twj ywm es hais txog ua teb ces cia kuv niam nkawd rau rau siab ua teb lub xyoo ntawd. Es seb peb ho khaws puas, kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho khaws puas tau me ntsis nyiaj. Yog nkawd ho khaws tau nyiaj lawm no ces kuv niam kuv txiv nkawd yuav los yuav ib lub liaj nyob rau nram kev tsheb uas yog kev loj nram no tso, kuv niam kuv txiv nkawd tsis ua teb peg lawm es los ua lub liaj xwb. Ces nyob rau xyoo ntawd xeem ntawd tag ces kuv yeej tsis mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua teb li na. Ces kuv txawm pheej nyob rau nram kev loj nram no xwb. Es kuv tus hluas nraug mus tsev lawm mas kuv nco nco nws kawg nkaus. Kuv nyob lub sij hawm uas peb phav ntawd mas kuv laj tos txog lub caij uas rov qab tuaj kawm ntawv es kom kuv tus hluas nraug no tuaj, es wb rov tau sib ntsib rov tau nyob ua ke dua. Mas cas kuv cia li nco nco nws tshaj plaws. Kuv tsis paub hais tias nws rov qab mus rau pem zos lawm es nws puas yog nco kuv. Tiam sis kuv nyob mas ntuj, kuv mus pom rau wb tej qub chaw es wb mus ncig ncig ua si, mas kuv nco nco nws tshaj plaws li na, tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav pauv tau li. Vim kuv loj hlob los luaj li no kuv twb tsis tau muaj ib tug hluas nraug. Tus ntawd ces txawm yog thawj thawj tug hluas nraug uas kuv nyiam nws tshaj plaws. Ces cas nim nyob nyob nco nco nws lub sij hawm dhau plaws rov txog caij kawm ntawv dua, ces nws kuj rov qab tuaj nrog peb kawm ntawv dua thiab lauj. Ces nyob rau xyoo ntawd ces wb mus sau npe ces wb txawm mus ua ke. Wb mus ua ke ces thaum mus sau npe lawm ces kuv sau kiag kuv lub tag nrho ces no nws cia li mus sau kiag nws lub ua ke ces ob lub npe nyob sib puab lauj. Ces nyob rau xyoo ntawd ces kuj ho muaj txoj hmoo thiab ces cov xib fwb lawv txawm muab wb cav mus nyob ib hoob kiag thiab. Ces nws nyob rooj pem hauv ntej ho kuv nyob kiag rooj thib ob xwb. Mas wb ua nkauj ua nraug zoo zoo, wb mus kawm ntawv wb yeej rau rau siab kawm thiab. Tiam sis ua cas zoo li nws thiab kuv wb ua nkauj ua nraug zoo zoo lawm ces wb cia li pheej tsis tshua rau siab kawm ntawv pes tsawg. Ces nyob rau thaum no ces nws twb taij kuv hais tias kom wb sib yuav, es wb mus nrog cov laus nyob pem vaj pem tsev xwb kav liam wb txhob kawm ntawv lawm, vim rau qhov koj los koj zoo zoo nkauj thiab, es ib tsam ces wb kawm ntawv mus txuas ntxiv ces muaj muaj hluas nraug coob coob, es ho muaj tus los nyiam koj lawm thiab kuv tsis tau koj ces wb sib yuav. Ces kuv thiaj hais rau nws tias kav liam ces wb kawm ntawv xyoo no ua ntej tso. Kawm tag xyoo no es yog hais tias wb yuav yuav los wb mam li yuav, vim rau qhov yog wb sib yuav lawm ces cov nais khu lawv yuav tuaj sau nyiaj, es ib tsam cov laus lawv tsis muaj nyiaj them cov nais khu ces wb txhob maj sib yuav es cia xyoo no wb kawm tag tso wb mam li yuav. Ces nws txawm hais tias yog li ntawd ces koj txhob dag kuv nawb. Koj paub na, kuv mus tsev lawm mas kuv nco nco koj kawg nkaus. Kuv laj laj tos txog lub sij hawm uas kawm ntawv no es kuv rov qab tuaj ntsib koj. Kuv tuaj pom koj lawm mas kuv zoo zoo siab kawg li. Es yog li ces koj txhob dag kuv na, koj txhob dag kuv, wb rau rau siab kawm ntawv. Es ces wb kawm xyoo no tag, xeem pheej hias thib ob tag no ces wb cia li sib yuav xwb. Ces kuv txawm hais tias ua li ntawd. Ces ua cas wb txawm pheej ua nkauj ua nraug li ntawd ua ntu zuj zus los txog ntua rau lub sij hawm thaum wb yuav xeem ntawv pheej hias thib ib nyob rau xyoo wb kawm mos ob ntawd. Ces thaum no kuv niam ntxawm lawv los kuj ho tsis nyob tsev, lawv pheej niaj hnub mus ua teb xwb. Ces tshuav kuv ib leeg nyob rau hauv tsev xwb lauj. Ces kuv tus hluas nraug ntawm no txawm pheej nrog kuv los. Ces pheej los pheej los nruab hnub, ces hmo ntuj ces nws tsis los, tab sis nyob rau zaum ntawd ces peb niam ntxawm los kuj ho tsis nyob lawm thiab. Ces nws hais rau kuv tias, koj puas kam es hmo no cia kuv mus nrog koj pw tom nej lub tsev es kuv mus ua koj luag. Kuv hais tias, koj thiab kuv xwb es kav liam koj tsis mus ces kuv mam pw kuv xwb, kuv twb pw tau ntev no kuv twb tau luag kawg. Ces nws txawm rau kuv tias, koj ib leeg xwb kuv tsis ntseeg siab rau koj. Ib tsam nyob rau tom nej tsev es nplog li nplog xwb, es lawv pom koj ib leeg pw tau ntev ntev lawm es ib tsam lawv ho tuaj ua phem rau koj li cas no ces no cia kuv mus nrog koj nyob tom koj tsev. Es tsaus ntuj ces koj puag ib lub chaw rau nraum tag no es kuv mam pw nraum no xwb yog koj ntshai ntshai kuv. Ces kuv txawm xav zoj, ab, kuv tus niam ntxawm lawv twb mus pw tau ob peb hmo lawm tiag, cov niag nplog nyob rau ntawm peb tog vaj tog tsev ntawd twb nug nug hais tias lawv mus dab tsi lawm cas tshuav kuv ib leeg xwb. Es ib tsam ib pliag kuv tsis coj nws los nrog kuv nyob tom tsev no kuv tsis tau khub ces cov niag nplog ho twb nug nug li ntawd ces nyob tsam cov nplog ho yuav ua phem rau kuv ces cia nws ho los nrog kuv pw tom tsev no es ib nyuag hmo kom cov nplog hais tias kuv twb muaj khub thiab no. Ces yog li nyob rau hmo ntawd ces kuv txawm cia li coj kuv tus hluas nraug ntawm no los. Ces nws thiab kuv wb txawm los ua hmo noj, los noj hmo tag ces wb kuj saib ntawv thiab. Wb saib saib ntawv txog ntua 9 moos. Ces thaum no kuv txawm pua tau ib lub chaw rau ntawm no plawv tag rau nws pw rau ntawd ces kuv txawm mus pw rau tom kuv lub txaj lawm. Ces kuv pw pw, ces kuv yeej tsis tsaug zog li na. Kuv xav hais tias, o, xyov yog ua li cas hmo no es kuv cia li coj kuv niag hluas nraug ntawm no los pw. Es nyob tsam es ib pliag nws cia li los muab kuv ua phem es kuv yuav ua li cas. Es thaum nws muab kuv ua phem tag lawm es no kuv niam thiab kuv txiv lawv paub es kuv yuav ua li cas lauj no mas kuv cav ntshai ntshai nws kawg. Nyob rau thawj thawj hmo na kuv ntshai nws tshaj plaws, kuv pw ib hmos kuv yeej tsis tsaug zog. Ces cas nws los nws kuj pw nws ib hmos kaj ntug thiab ces kuj tsis muaj dab tsi. Ces dhau ntawd los ces nws los pw ces nws kuj ho coj zoo zoo rau kuv thiab ces peb niam ntxawm lawv los niaj hnub mus ua teb xwb ces lawv yeej tsis los pw li, lawv tej qaib tej npua lawv yeej tso rau kuv pub xwb. Ces cas kuv txawm rau rau siab kawm ntawv thiab kuv txawm los pub tej qaib tej npua li ntawd ces nws txawm pheej los pheej los nrog kuv pw thiab pheej los ua kuv luag. Ces nyob rau hmo thib ob los nws kuj pw ntsiag to kuj tsis muaj dab tsi, tag kis kuv sawv los ua tshais wb noj tag ces nws kuj mus lawm thiab. Cas los txog ntua rau hmo thib peb na, los txog ntua rau hmo thib peb ces nws los ces kuv ua hmo rau wb noj tag ces nws wb saib saib ntawv, nws wb saib saib ntawv ces nws txawm hais rau kuv tias, wb saib saib ntawv tag npaum li no es wb twb tsis muaj caij los sib tham li. Ces kav liam es cia hmo no wb txhob saib ntawv lawm es cia wb muab wb lub caij coj los sib tham. Ces kuv txawm hais rau nws tias kav liam, es wb twb saib ntawv ua ke no lawm ces wb kuj sib tham li no es wb ho saib ntawv thiab, es koj tseem yuav tham dab tsi? Ces nws txawm hais rau kuv tias kav tsij tso kiag cov ntawv cia es wb mus nyob rau tom ntug cub, es no wb mus sib tham tod ib pliag wb mam li mus pw. Ces kuv txawm hais tias ua li ntawd ces kuv txawm tso plhuav kuv cov niag ntawv ces wb txawm mus zaum rau tom ntug cub. Ces thaum no los mus zaum rau tom ntug cub ces txawm taws lub niag teeb liab puj pliv xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas yeej tsis tau muaj fais fab ntsa iab li tam sim no. Ces taws lub niag teeb liab puj pliv zaum rau ntawm ntug cub ces thaum wb ob leeg mus zaum rau tod lawm ces nws txawm hais rau kuv tias, no koj txhob xav li cas, es kuv hais dab tsi koj puas kam? Ces kuv txawm hais rau nws tias koj hais dab tsi ces hais xwb. Ces nws hais rau kuv tias yog li ntawd ces cia kuv puag koj. Ces kuv txawm hais rau nws tias, es koj yuav puag kuv ua dab tsi, wb nyob li no tham es seb koj yuav tham dab tsi ces tham, es twb lig lig lawm ces wb yuav mus pw thiab. Ces nws txawm hais rau kuv tias kav tsij los mas los kuv puag koj, los kuv puag koj es seb puas sov. Ces thaum no nws thiab kuv wb kuj ua nkauj ua nraug los tau ob lub xyoos lawm thiab. Ces kuv txawm xav hais tias kuv sim mus rau nws puag ib nyuag zaug seb zoo li cas. Ces cas thaum kuv mus rau nws puag kiag ua cas nws yuav sov so. Nws muab nws ob sab tes los puag kuv kiag zoo li tus me nyuam ab nyob rau ntawm nws lub xub ntiag, mas hnov tau hais tias nws lub cev sov sov tas zog. Nws muab sab tes los tuav kiag kuv sab tes mas nws sab tes sov so. Thaum no kuv hnov tau hais tias kuv ib ce ces kub lug. Kuv hnov tau hais tias kuv ib ce ces txawv kiag thaum uas kuv nyob kuv lub ib lub tog ho nws nyob nws ib lub tog es wb sib tham. Ces thaum no los nws muab kuv puag kiag li ntawd ces nws txawm cev tes xuas kiag kuv ob lub xub ntiag. Ces kuv txawm tau kiag ib plhaw ces kuv txawm sawv tsees ces nws rub kiag kuv daim nqaws tiab. Nws hais tias zaum mas ua cas koj ho sawv? Ces kuv txawm hais rau nws tias ua cas koj ho xuas kuv li ko? Ces nws txawm hais rau kuv tias Kuv los nrog koj nyob tau ob peb hmo no, es kuv yeej xav puag koj li no, tab sis kuv ntshai ntshai ib tsam koj tu siab rau kuv es kuv thiaj tsis puag koj xwb. Es koj txhob ntshai kuv mas. Yog koj ntshai kuv npaum li koj es koj puas yuav hlub kuv tiag tiag? Ces ab, kuv twb hlub nws tag npaum no thiab kuv twb nyiam nws tag npaum no thiab. Ces puag los puag ces kuv rov qab los zaum dua. Ces thaum no kuv los zaum kiag ntawm nws ob lub hauv caug ces nws cia li muab kuv zuaj kiag kuv ob lub mis. Ces thaum nws cev tes kiag los pos kuv ob lub mis los yog ob lub xub ntiag ntawd lawm ces ua rau kuv kub lug, ho kuv hnov kuv lub cev mas ntuj tshee laim dais xwb. Ces thaum no nws los nws muaj muaj siab lawm thiab ces nws cia li hais rau kuv tias, koj niam ntxawm lawv twb tsis nyob lawm thiab ces cia hmo no kuv puag koj pw ib hmos, es seb koj ho puas hnov kuv sov li cas, kuv ho puas hnov koj sov li cas. Ces thaum no kuv hnov tau hais tias kuv ib ce kub lug ho zoo li kuv cia li muaj muaj siab rau nws lawm thiab. Ces kuv txawm cia li kam nrog nws pw nyob rau hmo ntawd lauj. Ces thaum uas wb mus pw kiag lawm ces nws muab nws sab tes coj los rau kiag kuv ncoo, nws muab kuv qawm lias rau hauv nws lub xub ntiag, mas kuv hnov nws lub me plawv mas dhia ceev pig poog, dhia ceev tiag tiag li. Ho kuv lub plawv los yeej dhia ceev tshaj plaws. Ces thaum no wb mus pw kiag lawm nws muab kuv qaim kiag rau nws lub xub ntiag ces nws txawm cev tes xuas kiag rau kuv yav nrad. Ces thaum no ces yus hnov nws cov me pa sov so, ho yus lub cev thiab nws lub cev sib npuab kiag lawm ces npaum nkaus cov fais fab sib txo xwb. Ces kuv los cia li muaj muaj siab rau nws, ho nws los yeej muaj muaj siab rau kuv. Ces thaum no nws cev tes xuas kiag kuv yav nrad ua li cas kuv tus me niam hluas ces qaub ncaug si lawm xwb. Ces nws thiaj li hais tias, ua li cas koj es yuav muaj kua tag npaum li no lawm os? Puas yog koj twb xav xav lawm? Ces kuv txaj txaj muag ces kuv txawm hais rau nws hais tias tsis yog. Ces nws hais rau kuv hais tias koj sim xuas kuv seb mas, kuv mas xav thiab kuv nco koj tshaj plaws li thiab. Ces kuv tsis kam na, kuv txaj txaj muag ces kuv tsis kam. Ces nws cia li muab kuv sab tes ntawm no rub coj mus xuas nws rab yaj phom. Ces sim me neej no lauj, kuv cev tes mus xuas kiag nws rab me yaj phom, ua li cas tib rab me taw ntsees ho tawv tsis tawv li lawm. Ces thaum kuv mus chwv kiag tau lawm thiab ces nws haj yam muaj siab. Ces nws cia li muab kuv khawm khov khov rau ntawm nws lub xub ntiag lauj thaum no. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias kom nws tso kuv, ib nyuag tso xoob zog es kuv thiaj ua tau pa. Ua cas koj yuav muab kuv sib zog khawm tag npaum li no es kuv ua tsis tau pa li? Ces nws hais rau kuv hais tias kuv twb xav xav lawm es cia wb cia li no ua niam txiv xwb. Ces kuv los kuv yeej xav thiab ces kuv cia li kam rau nws lauj. Ces thaum no ces wb cia li tau muaj txoj kev hlub. Thaum no nws tsij kiag nws rab me yaj phom rau yus tus me kab npauj npaim mas sim neej no txawj mob tiag tiag. Txawj mob los mob, zoo los zoo. Thaum no ces yus cia li tsis nco qab txaj muag, nws tsij kiag rau xwb ces yus cia li ntsaj qawv tawm plaws, yus cia li qw kiag ib suab vim rau qhov hais tias nws mob los mob, thaum uas nws tsij kiag lawm mas mob mob thiab. Ua cas ib pliag zoj xwb ua cas txawm sim zoo zoo lawm. Ces thaum no lauj, nws thiab kuv wb cia li muaj txoj kev niam txiv zoo li ntawd los. Ces tom qab uas wb muaj txoj kev niam txiv li ntawd tag ces nws thiab kuv wb txawm pheej ua ke ntu zuj zus los. Ces txhua txhua hnub ces tab yeej yog kuv tus me hluas nraug ntawm no wb mus ua ke tom peb lub tsev no mus nkaus xwb. Ces nyob thiab nyob lub sij hawm rau peb niam ntxawm lawv mus ua teb tag ces lawv rov los nyob hauv tsev. Ces kuv tus me hluas nraug wb txawm pheej ua ke muaj qee hmo ces kuv tus hluas nraug twb lig lig, ces nws mam li maub los nrog kuv pw. Ho muaj tej hmo ces nws kuj ho los nrog kuv noj hmo tag ces nws kuj rov mus lawm ib chim. Ces peb niam ntxawm lawv pw tag ces nws mam hais li rov los nrog kuv pw dua. Ces wb txawm pheej ua niam txiv li ntawd ua ntu zus los txog ntua rau lub sij hawm thaum wb yuav xeem ntawv. Ces nws hais rau kuv tias, ces wb xeem ntawv tag es wb cia li sib yuav xwb. Ces kuv hais tias ua li ntawd. Ces thaum no ces yus ua nkauj ua nraug mas yus pw ua ke mas nws yeej muaj txoj kev hlub txaus txaus rau kuv kawg nkaus li na. Nws yeej hlub kuv tshaj plaws, kuv xav hais tias sim neej no txoj kev hlub ces ntshe kuv tus txiv ntawm no thiaj txawj hlub kuv tshaj plaws li na. Ces yog li nws thiab kuv wb txawm rau rau siab kawm ntawv xeem ntawv tag nrho. Ces nws rov mus pem zos, nws rov mus hais nws niam nws txiv lawv lawm. Ces nyob rau lub xyoo ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho ua tau ib daim teb pob kws uas fab fab thiab. Kuv niam kuv txiv nkawd ua teb ntau ntau lauj, ces no kuv niam kuv txiv nkawd ho tsis pub nyob lawm ces kuv niam kuv txiv nkawd ho hais tias kom kuv los tsev los nrog kuv niam kuv txiv nkawd nthua pob kws. Ces yog li nyob rau lub caij lub nyoog ntawd ces kuv txawm los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nthua pob kws lawm. Ces los nthua nthua pob kws, kuv niam kuv txiv lawv los tom teb los pw tom tsev. Tej hmo ces kuv nrog kuv tus me nus yau pw rau tom teb, mas kuv nim nco nco kuv tus me hluas nraug ntawm no tshaj plaws. Pw pw ib chim ces yus tus me niam hluas ces qhov ncauj ces si laws xwb. Yus xav txog thaum uas nws nyob rau saum yus plab es nws tej niag xoom tej niag nthawv ntawd mas sim neej no los yus ib ce ces qaug txuas xwb. Mas nco nco kuv tus me hluas nraug ntawm no tshaj plaws, kuv laj tos txog lub caij uas nws tuaj yuav kuv tshaj plaws li thiab. Nyob rau lub caij lub nyoog ntawd mas tsis muaj xov tooj na, tsis tau muaj xov tooj li ces yog sib sau ntawv thiab tuaj sib cuag mus, tuaj sib cuag kiag ces thiaj tau xwb. Ho yuav no sib tham ces yog sau ntawv es muaj neeg dhau ces ho muab rau xwb thiab. Ces nyob rau lub sij hawm no ces kuv tus hluas nraug ntawm no mus tsev lawm ces kuv los kuv ho los tsev lawm thiab, ib leeg nyob ib qho thiab lawv los lawv khwv, ho peb los peb khwv ces tsis tau sib ntsib li mas nco nco kawg nkaus. Mas nws twb hais tias nws mus tsev lawm nws mus hais nws niam nws txiv lawm, es cia mus hais nws niam nws txiv tag es nws rov tuaj yuav kuv. Ces kuv txawm cia cia siab tas tos nws lauj, ces ua cas nws mus mus ces nws tuaj txog ces nws hais rau kuv tias kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis tau pub kuv yuav poj niam, es cia ib ntus tso, es hais tias kom kuv kawm tsis tag kiag los kom kuv kawm tag mos peb tso es no kuv niam thiab kuv txiv lawv mam li tso kuv yuav poj niam no. Ces kuv txawm hais tias yog koj niam thiab koj txiv nkawd tsis tau pub yuav los kav liam, kuv niam thiab kuv txiv nkawd xav xav kom kuv kawm kom tag mos peb thiab es kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav muab kuv xa mus kawm ib tug nais khu no ces cia wb rau rau siab kawm ntawv, kawm kom tag mos peb cia seb txog thaum ntawd seb zoo li cas. Ces wb txawm muab sib tham li no ces nyob rau lub sij hawm ntawd los txog ntua rau lub caij uas rov qab kawm ntawv, ces wb rov qab tuaj kawm ntawv dua lauj, ces wb rov qab nyob ua ke. Ces nyob nyob los rau lub sij hawm ntawd ces wb txawm pheej nyob ua ke pw ua ke ua niam txiv li ntawd ces ua cas zoo li wb twb yeej caiv caiv thiab los kuv cia li muaj me nyuam nyob hauv plab lauj. Kuv cia li muaj me nyuam nyob hauv plab ces thaum no ces tsis paub hais tias muaj me nyuam li ces tas zoj tas zog sib tham, tas zoj tas zog sib daj sib deev, ua nkauj ua nraug li ntawd ua ntu zus los rau tom qab no. Ntshe kuv tus me nyuam ntshe twb muaj thaj tsam li peb hlis mus rau plaub lub hlis ntawd lawm. Ces cas txhua txhua zaus thaum uas nws nrog kuv pw ces kuv tab hnov zoo li muaj ib caj dab tsi xiab xiab ntawm kuv lub niag plab. Ces kuv txawm hais rau kuv niag hluas nraug ntawm no hais tias, ua cas ib ntus no es pheej muaj ib yam dab tsi pheej lub lub ntawm kuv lub niag plab no, es ntshe yog kuv muaj kab mob lawm los yog ua cas? Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, nyaj tsis yog koj muaj me nyuam pob? Ces kuv hais tias, xyov, kuv tsis paub, tab sis twb los tau ob peb lub hlis no lawm es kuv lub cev twb tsis ntas lawm. Ces thaum no kuv tus hluas nraug cia li muab kuv xyeeb hlo. Kuv tus hluas nraug ntawd cia li hais rau kuv hais tias, yog koj muaj me nyuam lawm es wb yuav ua li cas mas? Yog hais tias muaj me nyuam lawm no koj puas kam muab ntaus? Ces kuv txawm xav hais tias, yog ua cas thaum nws nrog kuv yus pw mas nws nrog yus pw, tab sis nyuam qhuav xoom xaiv hais tias muaj me nyuam xwb txawm siv sab laj hais tias yuav muab ntaus, es yog li nws puas ho yuav hlub yus tiag thiab? Es xyov kuv yuav teb hais tias kam ntaus zoo dua los xyov kuv yuav teb hais tias tsis kam ntaus zoo dua. Ces kuv txawm cia li txiav txim siab hais rau nws hais tias, no kav liam, tsis ntaus, yog hais tias muaj tiag lawm ces wb sib yuav xwb. Ces thaum no ces kuv saib nws lub niag ntsej muag ces tib lub niag phob xuav, ho lub niag ntsej muag ces thim xem tag. Ces o, thaum no ces nws cia li hais rau kuv hais tias, yog li ntawd ces tag kis wb cia li mus kuaj na, wb mus kuaj es saib lawv hais li cas. Ces yog li wb mus kawm ntawv rau yav tav su, ces wb txawm mus kuaj nyob rau nram ib lub clinic. Ces thaum wb mus kuaj ces lawv txawm hais tias kom tso zis coj los ntsuas seb puas yog muaj me nyuam. Ces kuv txawm tau mus rau nram hoob nab ces kuv txawm mus tso zis rau lub nyuag khob. Ces coj los txog ces niag poj nais maum ntawd txawm muab ib niag pas coj mus tso rau hauv. Ces cas tso tib pliag zoj xwb ces niag pas ntawm no txawm nce ob khij lawm lauj. Ces tus niag poj nais maum no txawm hais rau kuv hais tias, Ob, koj muaj me nyuam lawm. Nws hais kiag li ntawd tag nrho xwb ces kuv niag hluas nraug ntawm no ntsej muag ces liab ploog, ho zoo li nws ua lub ntsej muag ces chim li chim rau kuv xwb lauj. Ces kuv txawm hais rau tus poj nais maum ntawm no hais tias, Es yog li ntawd koj puas paub es nws muaj li no lawm es muaj pes tsawg hli lawm? Ces niag poj nais maum ntawd txawm luag luag rau kuv hais tias, Es kuv twb tsis yog tus muaj thiab kuv twb tsis yog tus nrog koj pw ne. Es kuv yog tus kuaj rau koj mas kuv paub hais tias koj muaj me nyuam xwb. Es qhov tseem ceeb ces seb koj coj khaub ncaws thaum twg, koj tu thaum twg, es seb tau tsawg hli no lawm es koj ho tsis coj khaub ncaws lawm. Ces kuv txawm hais rau niag poj nais maum ntawd hais tias, Ob, kuv yeej tsis coj tau plaub lub hlis no lawm. Es kuv xav hais tias kuv yog niag neeg uas coj khaub ncaws tsis tshua pov kab tib thiab es tej zaum yog kuv tsis coj khaub ncaws lawm xwb no es nim yog kuv muaj me nyuam lawm. Es yog hais tias kuv tsis coj khaub ncaws tau plaub lub hlis lawm ces kuj txhais tau tias twb muaj plaub lub hlis lawm. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Ces koj mus pw es kuv xuas seb no kuv puas paub hais tias tsawg lub hlis. Ces txawm hais tias ua li ntawd ces kuv txawm cia li mus pw rau ntawm lub niag txaj. Ces nws cia li xuas kuv lub plab na, ces nws xuas kuv lub plab ntawm kuv lub plab mog ntawm kuv lub qab pus li ntawd ces nws yeej khov kiag ib thooj twb luaj li lub nrig lawm. Ces nws txawm hais tias, Ob, koj tus me nyuam nyob hauv no mas muaj thaj tsam li plaub lub hlis, peb lub hlis ntau los plaub lub hlis ntawd lawm na me noob xaum na. Es seb yuav ua li cas, koj muaj me nyuam no neb twb sib yuav lawm los tsis tau. Ces thaum no ces wb yeej tseem hnav ris tsho kawm ntawv xwb lauj. Ces yuav teb rau tus maum nplog los yog tus nais maum no hais tias sib yuav lawm los wb yeej tseem kawm ntawv. Ho yog hais tias wb ho tias wb tsis tau sib yuav no los cas wb ho muaj me nyuam thiab wb ob leeg ua ke xwb thiab. Ces txaj txaj muag tsis pom qab yuav teb li cas rau niag maum nplog lauj, ces cia li tsis teb li. Ces cia li them nyiaj rau niag pas ntsuas zis ntawd tag ces wb los na. Ces wb los ces wb yeej tsis los kawm ntawv li lawm lauj, ces wb los nyob rau ib nrab ke. Ces kuv tus hluas nraug ntawm no sab laj qhov uas kom wb cia li muab niag me nyuam no ntaus pov tseg, ho kuv ces kuv tsis kam, kuv hais tias kom nws cia li yuav kuv xwb. Ces nws hais rau kuv tias, no koj muab wb tus me nyuam no ntaus pov tseg, es wb rau rau siab kawm ntawv kom tag mos peb tso wb mam li sib yuav, kuv cog lus rau koj. Es yog lwm hnub yog hais tias no kuv kawm ntawv tag mos peb yog kuv tsis kam yuav koj ces koj yuav ua li cas rau kuv los tau. Ces nws txawm pheej ntxias pheej ntxias li no lauj, ces kuv los siab muag thiab. Ces kuv txawm cia li ntseeg nws na, ces kuv cia li muab kuv niag me nyuam ntawm no ntaus pov tseg. Ces kuv muab kuv tus me nyuam no ntaus pov tseg mas kuv sab sab kawg nkaus li. No kuv tsis paub hais tias xyov nws rhaub tau nws ib co tshuaj dab tsi tuaj rau kuv haus. Kuv haus tag thaj tsam li 30 tawm nas this mus rau 1 xuab moos mas mob kuv lub plab, ces kuv yeej nti huam loj huam ceem li ntag. Ces ua cas nyob rau hmo ntawd ib hmo los kuj ho poob tsis tau, ces nyob rau hmo thib ob los poob tsis tau. Ces hmo thib peb kiag na, hmo thib peb kiag ces mob zaj tas zaj tuaj, mob zaj tas zaj tuaj ces, ub, thaum no ces tus me nyuam poob lauj, ces poob ces nws yeej tuaj nrog kuv nyob tab sis mas no wb yeej tsis pub niam ntxawm lawv paub li na, wb yeej ua ntsiag to xwb ces nyob rau peb hnub ntawd ces kuv yeej tsis mus kawm ntawv li os, kuv yeej kaw qhov rooj nti, kuv yeej nyob hauv tsev zoo li uas tsis muaj neeg nyob hauv tsev kom no cov neeg sab nraud txhob paub li. Ces kuv txawm pw li pw pw li pw tau peb hnub ntawd ces kuv yeej noj tsis tau ib lub mov li na, ces hnub thib peb ces kuv tus me nyuam poob. Ces thaum poob ces kuv mam li muab hlib saib, ces zoo li nws yog ib tug me nyuam twb luaj li ntiv tes rhwv qab, twb muaj qhov muag thiab ob lub qhov muag twb hlaws hlaws lawm, twb ua ib tug kwv tw lawm. thiab nws twb muaj daim siab twb muaj lub plawv. Ces kuv twb muab thuav saib, kuv muab tus pas hlib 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 ces nws twb muaj li ntawd lawm. Ces o, thaum no ces sab thiab nchuav heev lauj, ces kuv yeej tsis pom qab yuav ua li cas li ces yeej tsis qhia tus niam ntxawm lawv li ces ntawm nti huam lauj huam ceem ces tau tus me nyuam los tag ces nchuav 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 ces tsis pom qab ua cas li lauj, yuav tuag tiag tiag ces no thiaj li tawm tuaj mus. Thaum no ces nws tuaj mus kawm ntawv lawm os, nws mus kawm ntawv ces nws tsis los saib kuv li. Nyob rau hmo thib ob ntawd ces nws kuj los saib kuv thiab, tiam sis poob plaws rau hmo thib peb ces nws yeej tsis los saib kuv li lawm na. Ces kuv sab, ces thaum no ces kuv sab sab kuv yuav tuag tiag tiag lauj, ces tsis muaj xov tooj hu rau nws li thiab, niam ntxawm los kuj nyob tsev ces kuv mam nkag mus nyob nraum zoov hu hu niam ntxawm. Ces niam ntxawm tawm tuaj ces kuv nyob tib tug niag ntsej muag daj rhuv ho kuv tej tiab ces ntshav li ntshav xwb lauj. Ces kuv niam ntxawm cia li hais tias, Niag tsov tom, yog ua cas koj ntsej muag yuav daj rhuv li ko? Koj tej kav ceg es ntshav li ntshav ko xwb, yog koj ua li cas lawm na? Ces kuv cia li hais rau kuv tus niam ntxawm hais tias, Niam ntxawm, kuv yog tus txhaum los no, twb yog kuv ntaus me nyuam no kuv thiaj zoo no. Ces kuv quaj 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 ces niam ntxawm cem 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 kuv thiab lauj, ces niam ntxawm cia li hais tias, Yog li ces kav tsij mus lawm tom tsev na, kav tsij mus lawm tom tsev es kuv mam li tuaj nrog koj tham. Ces kuv maj mam nkag maj mam nkag los rau tom tsev lauj, ces kuv niam ntxawm mam tuaj txog. Ces kuv niam ntxawm tuaj nug kuv hais tias, Ua li cas koj ho ua li ko es yog ua li cas tiag tiag? Ces kuv mam li piav paus ntsis lus tag nrho rau kuv tus niam ntxawm lauj. Ces thaum no ces kuv tus niam ntxawm cia li hais tias, Yog li ntawd ces kav tsij hais nws los na, kav tsij hais kom tau nws los es no sib tham. Yeej tsis yuav koj mas yeej tsis tau li na, muab koj ua li no tag lawm, es yuav yog koj tsis muaj mob, yog koj muaj mob muaj nkeeg tuaj yuav ua li cas? No twb pom xeeb pw tau ua ke lawm, es cas twb cia muaj me nyuam ua cas ho tsis cia no sib yuav es cia yug es yuav muab ntaus es koj yuav sab tag npaum li no? Me ntxhais, cas koj yuav ruam tag npaum koj li lauj? Es thaum muaj nyob hauv plab ua cas tsis qhia kuv ua niam na, es cas yog yuav muab ntaus li no? Ces kuv quaj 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 ces kuv cia li hais tsis tau li lawm lauj. Ces no kuv niam ntxawm hais rau kuv tias kom kuv txhob quaj quaj es muaj li cas los kav tsij hais kav tsij piav qhia kom tag. Ces kuv piav tag txhua tsav txhua yam, tej uas nws tsis kam yuav kuv, tej uas nws hais tias kom kuv muab ntaus, kuv yeej tsis kam, tab sis nws pheej kom kuv muab ntaus ces kuv thiaj tau muab ntaus lawm. No ces tus niam ntxawm hais tias tsis hais dab tsi li, cia li hais kom tus hluas nraug los coj kuv xwb no ces no peb txiv ntxawm thiab ib tug txiv hlob tus tub ntawd thiaj li tau mus hais kuv tus hluas nraug ces kuv tus hluas nraug mam li los. Mam los ces thaum no ces kuv tus hluas nraug yeej tsis kam yuav kuv li na. Kuv tus hluas nraug hais tias no nws tseem kawm ntawv es nws tsis tau yuav vim nws niam thiab nws txiv lawv xav xav kom nws kawm kom tag mos peb no ces nws yuav poj niam. Es cia nws kawm kom tag mos peb tso nws mam li yuav kuv. Es yog nws yuav yuav kuv ces nws twb yeej tsis kom no kuv muab kuv tus me nyuam ntaus. Es twb yog nws yeej tsis kam yuav kuv es nws thiaj li kom kuv muab kuv tus me nyuam ntaus lawm. Ces nws txawm hais li no thiab lauj, ces kuv tus txiv ntxawm hais tias, yog hais tias koj tsis kam yuav kuv tus ntxhais no no ces tam sim no seb koj tus kwv tus tij nyob qhov twg, ces hu lawv tuaj es peb cov laus mam li tham. Ces thaum no nws kuj ntshai ntshai nws niam nws txiv lawv thiab, vim rau qhov lawv muab nws xa tuaj kawm ntawv ib qho, es nws niam nws txiv lawv kuj ho nyob rau ib qho xwb, ces nws cia li hais tias, yog li ntawd ces kav liam, es yuav los yuav no ces nws cia li coj kuv los na, coj kuv los ces wb los pw rau tom lawv lub tsev ib hmos. Ces nyob rau hmo ntawd ces tsaus ntuj ces wb los pw tom tsev ib hmos ces tag kis, tag kis ces wb mam li cuab tib ntxo nram tsev kawm ntawv los mus rau pem zos. Ces kuv yug tib tug me cev tshiab tshiab ho tej me paj tej me ntshav ces yeej taug ceg yeej nchuav ib sij ib thooj ib sij ib pag li ntawd los cia li los li lawm thiab lauj. Ces los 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 txog pem zos ces sab sab yuav tuag li tiag tiag lauj. Ces los txog cas ua cas tsis los ntsej muag tshiab khiv ho los txog tib tug niag ntsej muag daj rhuv ho di ncauj dawb paug xwb ces niam pog thiab txiv yawg lawv los hnub ntawd lawv kuj sis tias muaj hmoo thiab lawv kuj tsis mus ua teb. Ces los txog ces tib tug zoo ntawd ces nws cia li los hais rau niam pog thiab txiv yawg nkawd hais tias, niam thiab txiv, kuv coj nyab los lawm. Ces kuv niam pog ces txawm hais tias, me tub, coj nyab los yog ua cas nyab ho zoo li ko? Es nyab yuav ntsej muag daj rhuav di ncauj dawb lias li ko, es ntshav yuav taug ceg tag npaum li ko es yog ua li cas? Es neb los es yog ua cas na? Ces kuv tus txiv quaj quaj na, kuv tus txiv quaj quaj hais tias, niam, twb yog hais tias nyab muaj kuv tus me nyuam es kuv xav tias kuv tsis yuav nyab no es kuv kom nyab muaj niag me nyuam ntaus es nyab nchuav nchuav es niam tais lawv paub es lawv kom wb sib yuav, es kuv thiaj coj nyab los. Ces kuv niam pog ces cem hais tias ua cas yuav tsis xyaum tsim txiaj es twb paub hais tias muaj me nyuam lawm cas ho tsis yuav es ho tseem muab tus me nyuam ntawd ntaus tag es mam li sib yuav es yuav zoo dab tsi? Ua cas yuav tsis xyaum tsim txiaj? Ces cem wb ces kuv tus txiv cia li pe kiag kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kom thov es no nws yeej yog tus txhaum lawm es thov es kom nkawd pab lwm qaib rau wb no na. Ces kuv niam pog txawm mus ntes tau ib nyuag qaib coj los muab wb lwm tag. Ces yus mus ua nyab ces yeej mus tib tug uas ntshav si laws ho di ncauj ces dawb paug xwb. Ces qaug qaug zog tas zog lauj, ces mus ces txawm mus kho chaw rau kuv pw. Ces kuv los mus nyob nruab hlis rau hauv kuv tus txiv lawv lub tsev. Thaum no mas yus los nyob nruab hlis yus tsis muaj tus me nyuam, mas nyob ib lub hlis ntawd mas kho siab tshaj plaws. Thaum uas tshiab tshiab kuv tsis tau muaj zog ntawd mas kuv niag txiv los kuj hlub kuv, kuj tua qaib rau kuv noj, kuj ua kua hwj txob rau kuv haus zoo li kuv muaj ib tug me nyuam thiab. Tab sis mas dhau kiag qhov ntawd los ces kuv tau li kaum tawm hnub mus ces kuv tus txiv yeej tsis tu kuv li lawm na, yeej tsis tu kuv ho. Ua zaub ua mov los nws hais tias kom kuv ua kuv xwb. Ces kuv cia li txawm pheej ua kuv los rau kuv noj li ntawd los cuag kuaj kuv puv hli. Ces niam pog thiab txiv yawg lawv los ua teb ntau ntau thiab ces puv hli kiag xwb ces twb mus nrog niam pog lawv ua teb lauj. Ces yus nyuam qhuav puv hli xwb yus twb tsis muaj lub zog li. Ces mus ua teb mas tshav kub kub kawg nkaus. Es thaum tshav tsis kub ces koj sab thiab los zoo li koj ho tsa tau rab hlau me ntsis. Ho thaum uas tshav kub tuaj lawm ces zoo li koj lub me qhov muag ces daj pes vog ho pom hnub qub ces ya ci nqug xwb ces txawm cia li mus nkaum rau tom tej niag pob ntoos kom ib nyuag nraim tshais, yus lub zog ho loj zog tuaj. Los niam pog ces niam pog niag tsis tshua nyiam kuv thiab ces niam pog tsa kiag taub hau yog koj mus nraim ntsej kiag los yog nkaum ntxoos kiag lawm ntag ces niam pog lub qhov ncauj ces yws daw dos daw dos tsis paub xyov nws hais phem hais zoo li lauj. Ces ua ua ces yus tus txiv hais tias, so txaus ces los ua teb mas, ua cas tej laus twb tsis so yus so heev ua luaj. Los lawv twb tsis paub hais tias yus ces twb yuav tuag ntawm lub luag teb, yus mus nraim ntxoo kom yus txoj sia ho loj zog xwb. Ces thaum lawv hu li no lawm ces rov los ua teb dua. Mas sim neej no los yus lub cev tseem tshiab tshiab, yus mus ua teb tshav kub kub mas yus yuav tuag tiag tiag. Ces txawm ua li ntawd los kuv lub cev tseem tshiab tshiab los kuv tus txiv yeej tsis paub hlub kuv li. Ces kuv tus txiv los nrog kuv pw mas zoo li nws yeej tsis hlub kuv li, nws txhob txwm tsim kuv xwb. Nws txhob txwm tsim kuv xwb, nws nrog yus pw mas tsis hais tias nws nrog yus pw es pw zoo li tej niam txiv tej. Nws mas nws siab siab phem mas nws npaj muab yus no muab teem rau ntawm tab txag es nws npuj tom pob tw tuaj nkaus nkaus xwb. Nws npuj tom pob tw tuaj mas nws sib zog tas mas lauj, nws yeej tsis paub txog hais tias xyov no mob koj los zoo koj li, nws yeej siv tas mas xwb. Yus hais tias kom maj mam es pw li tej niam txiv pw xwb es kom txhob ua li ntawd. Mas nws hais tias es koj twb nyiam nyiam ne, koj twb nyiam nyiam es koj thiaj txhom txhom kuv ces kav tsij nyob twj ywm tom koj mloog es kuv ua li cas los kuv ua kuv. Mas nws tab yeej ua li ntawd rau kuv nkaus nkaus xwb. Ces kuv txawm hais rau nws tias thov nws es nws txhob ua li ntawd. Es txawm hais tias nws yuav nrog kuv pw li cas los yeej tau, tab sis kom nws maj mam los nws yeej tsis kam li lauj. Ces dhau plaws qhov ntawd na, ces nws txawm cia li tig hais tias kom kuv muab kuv qhov niag chaw tawm rooj, xws li hais tias qhov niag chaw tso quav rau nws deev. Ces kuv tsis kam los kuv hais tias nws twb muaj nws qhov. Es ua cas nws ho tsis ua qhov ntawd xwb es nws tseem yuav mus ua kuv lub niag pob tw thiab? Kuv tsis kam ces wb sib txhom sib txhom sib txhom ces no pes tsawg los kuv yeej tsis kam li na, ces nws pheej txhom pheej txhom kuv. Ces nws txhom tsis tau kuv ces wb sib ntaus vij vij vooj vooj ces kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias yog ua cas. Ces ob thaum no niam pog txiv yawg hnov lawm lauj, ces cia li pw twj ywm. Ces nws rab me noov ces yeej ntsaws rawv ntawm yus lub mis paum xwb, nws yeej tsis rho ib pliag los ib tsam. Yus hais tias yus sab sab lawm es no txhob muab ua li ntawd, es yuav pw es yuav tig cev. Los nws hais tias yus twb ntshaw ntshaw nws, yus twb xav xav tau nws ces kom yeej meem tso nws ntsaws nws hauv xwb. Mas nws yeej tsis pub yus tig cev ib tsam los ib chim li mas dhuav dhuav kawg nkaus na. Ces ua li ntawd los rau tom qab no, ces nws yeej tsis pub yus so ib pliag los ib tsam, tsis hais nruab hnub los hmo ntuj. Yus mus tom tej es yus mus nraim ntsej tom tej ib pliag tshav ntuj kub kub es yus mus ua teb yus mus zaum kiag tom tej pob ntoos ib pliag zoj xwb mas nws txawm siv cev tes los mus lij yus tej niag khoom ntawd. Mas yus hais tias kom txhob ua li ntawd, tshav tshav kub thiab sov sov thiab tej laus nyob ze ze kom txhob ua li ntawd. Mas nws hais tias es koj twb nyiam nyiam koj twb xav xav tau ne. Mas nws tab yeej pheej ua li ntawd rau yus. Ho tsaus ntuj kiag los mas tam no ces nws yeej tsis ua li ntawd li lawm no, nws tab mos yus. Es tab npav yuav ua yus lub niag thawj tawm rooj xwb mas yus chim, yus tsis kam los nws pheej muab yus ntaus yus no de. Tej thaum yus tsis kam yus nrog nws sib txhom sib txhom sib txhom mas muab yus de tej niag nqaij mas tu tej niag kaj rau nws sab cov niag rau tes. Mas mob mob yus chim chim yus kawg, yus yeej xav qhia niam pog thiab txiv yawg kawg nkaus los txaj txaj muag ces tsis pom qab ua li cas ces txeem uv thiab uv uv thiab uv los tau ib nyuag hlis tom qab no ntxiv thiab. Ces ab cas zoo li nws yeej tsis hlub yus li lawm tiag tiag thiab ne. Noj zaub noj mov los nws cia li mus hais nws noj ho nws yuav mus ua si qhov twg lawm ces cia li lawm lawm. Tab sis tsaus ntuj los mas nws tsaus rawv koj xwb, nws npav yuav ua tom koj qhov chaw tawm rooj nkaus xwb mas dhuav tshaj plaws li lauj. Ces muaj ib hmo ces nws ua kuv, nws muab kuv siv tag na. Nws muab kuv siv tag ces nws txawm hais rau kuv tias no kom kuv cia li pw khwb rwg es no nws ua kuv. Ces kuv hais rau nws tias ua cas koj ho yuav ua, koj twb nyuam qhuav ua tag ne. Ces nws tias kom kuv kav tsij pw no ces nws cia li tsij nws rab me yaj phom ntawd rau kuv lub pob tw ces, o, thaum tsij kiag kuv lub pob tw ces kuv hnov tau tias nws tsij tsis ncaj lawm lauj. Ces kuv txawm nti ces nws npau taws nws teg ncaws taw rau kuv. Nws teg ncaws taw rau kuv poob qab txag rhuav ces thaum no kuv quaj na. Kuv quaj quaj ces niam pog txawm los hais tias yog ua cas na es neb yuav nquag sib ntaus ua luaj. Vim rau qhov txhua txhua hmo mas wb yeej sib txhom txog txoj kev uas sib aws saum txaj es tsis sib haum xwb. Ces kuv txawm hais rau niam pog hais tias twb yog hais tias nws pheej muab kuv aim qhov quav es kuv tsis nyiam es no kuv tsis kam es nws muab kuv ncaws kuv poob qab txag. Ces niam pog ces nws hais tias cas yuav liam tag npaum li, nws twb muaj nws qhov ua cas tsis ua es ho yuav hais tias mus aim qhov quav no mas pab txaj muag dhau hwv lawm tsov tom ob niag ntsej muag dev. Kuv niam pog ces wb los ces tag kis na ces kuv sawv ntxov los ntag lauj. Kuv sawv ntxov ntxov los ua tshais noj tag nrho ces kuv npaj zoj zeeg ces kuv npaj kuv lub hnab tag nrho ces no kuv muab zais rau hauv qab txag ces niam pog lawv mus ua teb ces lawv hais tias kom kuv mus thiab ces kuv tias kuv tsis mus no kuv tsis xav mus es kom niam pog lawv mus, tag kis kuv mam li mus no na ces niam pog thiab txiv yawg lawv txawm mus ces hnub ntawd ces ib lub niag lus cav tseem puas lawm. Ces tshuav ib lub niag lawm xwb lauj ces txiv yawg txawm hais tias kom kuv niag txiv thauj peb niam pog mus ua ntej es txiv yawg maj mam mus ko taw es xa niam pog mus txog no ces kuv niag txiv mam li no rov qab los tos txiv yawg no ces kuv niam pog lawv yeej paub tias kuv chim chim thiab ces kuv tsis mus ces lawv txawm mus lawm. Mus ces kuv thiaj li tuaj mus rau tom kuv niam lawv lawm na. Ces kuv tuaj mus txog tom kuv niam ces kuv niam hais tias ua cas koj tuaj es vauv ho tsis tuaj ces kuv quaj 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 rau kuv niam ces kuv piav tag ib puas tsav yam rau kuv niam ces kuv niam hais tias niag tsov tom ntsej muag dev, ua cas neb yuav mus liam tag npaum li ko es Yog koj khiav tuaj no es yog qhov ko xwb no ces kom koj rov qab mus twj ywm es tsis txhob piav qhia koj txiv lawm. Piav qhia koj txiv lawm mas ntshe yuav yog ib qho chaw txaj muag heev. Ces kuv yeej no nyiaj tsis tau lawm tiag tiag thiab ces kuv hais tias kuv yeej yuav qhia. Kuv yeej yuav qhia kuv txiv lawm no, kuv tsis kam yuav lawm. Es yog nws pheej ua li no xwb ces kuv tsis kam yuav. Dhau plaws qhov ntawd ces tau kaum tawm hnub no kuv tsis los tsev ces kuv txiv txawm hais tias yog ua cas kuv ho pheej tsis los tsev lawm no ces kuv hais tias kuv tsis yuav kuv tus txiv lawm es kuv thiaj tsis los. Ces kuv txiv hais tias yog ua cas kom piav tau paus ntsis lus rau kuv txiv. Ces kuv hais tias kom kuv txiv cia li hu kuv txiv tus vauv tuaj txog tso mam li sib tham no ces kuv txiv thiaj li hu tau kuv tus txiv thiab ib tug txiv ntxawm nkawd tuaj. Ces thaum tuaj muab sib tham ces kuv hle hlo kuv tsis kam yuav na. Kuv tsis kam yuav, ciaj tuag los kuv tsis kam yuav li ces lawv hais tias yog ua cas ho tsis kam yuav. Ces thaum no ces kuv tsis hais los ntshe kuv yuav tsis dim, kuv niam kuv txiv lawv yuav muab kuv quab yuam rov qab los ces kuv thiaj li hais qhia kiag rau cov laus neeg hais tias tau kuv tsis kam yuav nej tus tub los nej tus tub no es twb tsis nrog kuv pw zoo li tej niam txiv. Nws pw es nws siab siab phem, es nws twb tsis nrog yus pw li no nej sawv daws pw pw, es nws npav ua ntawm kuv lub chaw tawm rooj xwb ces kuv tsis yuav nws lawm na. Es no hais rau nej ua niam ua txiv, ciaj tuag los kuv tsis yuav lawm es thov nej muab kuv nrauj. Ces thaum no ces cov laus luag luag no cov laus tias ua li ntawd mas thiaj li. Ces lawv cia li hais tias yog li ntawd xwb ces kom cia li los xwb. Es kev niam txiv ces yeej zoo li ntawd qee thaum es kom kav tsij los ces kuv tsis kam li na. Ces ua ces ua tsis tau li cas lauj, lawv yuam tsis tau kuv ces thiaj li muab wb sib nrauj nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces thaum sib nrauj tag ces kuv los mus sau kuv tej khoom uas thaum kuv niam thiab kuv txiv lawv phij cuam rau kuv. Ces kuv rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, los ua ib tug hluas nkauj poj nrauj nyob. Ces thaum kuv rov qab los ua poj nrauj lawm kuv muab xav txog mas kuv tus txiv ntawm no thaum ub yog ib tug hluas nraug uas kuv hlub thiab kuv nyiam tshaj plaws. Es sim neej no kuv yeej xav tsis txog hais tias nws yuav ua lub siab phem npaum li ntawd rau kuv. Tab sis ua cas thaum kuv los yuav tau es nws ua siab phem tag npaum li. Es muaj chaw aim tsis aim npav mus aim tom qhov quav xwb es yus ua cas nyiaj tau. Yog nws lam aim qhov chaw uas aim ces ntshe yus twb tseem ua ib tug niam tsev rau nws tab sis tsis ua li cas. Txawm hnub no kuv dhau luag ib tug poj nrauj los kuv vam thiab cia siab tias tom ntej no kuv yuav muaj lub neej nrog luag tej thiab. Es kuv lub me neej ces kuv muab tham tso tseg txij li no xwb. Es yog nej tau hnov lawm los nej txhob xav luag thiab mog ntawm kuv ces kuv nyiag tsis tau es kuv thiaj dhau luag ib tug poj nrauj nyob rau niaj hnub niam no. Es kuv lub me neej ces kuv muab tham lom zem rau peb sawv daws tso tseg txij li no xwb. Es yog li ntawd kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, tus me viv ncaus ntawm no zaj neej neeg ces kuv tsuas muab tham tso tseg txij li no xwb thiab. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab yuav los tom ntej no, sawv daws nyob zoo.